Fuan importante di jog pagama. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له فصلوات الله وسلامه على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam. Alhamdulillah mga katautay manghuran yari na isab kita niyo haamuin tampat pagpangadyan sin kita niyo sin pag-agama ini insyaallah subhanahu wa ta'ala dahing hamanga sa laggo ibadat iban karayawan ipagbaktan niyo hadarat niya amuin tungbasan katusin Allah subhanahu wa ta'ala karna ini dahing hamanga amuin pagparihala sin pag-agama supaya amuin ikaangkat in kalima la ilaha illallah dan ihagumi insyaallah subhanahu wa ta'ala sawab sin amuin ilmu menjadi kapasampayat tu hatinya sumaklagin agama Islam karena in mga sila amuin wairuun parat saya pa Allah subhanahu wa ta'ala amuin mga tao nagkukupur lain kabayaan nila ungon nila in ilaw sahaya sin agama dahil nga sa biyat to in tiap-tiap muslim pang biyat to in kaakisin amuin mga tao kupur in siya di siya sarang magbati laol amuin magmaingat siya sin pag-agama hasupaya hatinya kapagangan niya in kangian hinang sin mga tao amuin di magpaparat saya tao kupur laknat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah mga katautay manghuran masuktan nyo na matambo sa doom ini in amuin pangadji tungod sin amuin parihalan sin tao mayat daing namayan ha pag ligo kaniya pagsapot kaniya sampai maun pa amuin pagsambahayang kaniya nabiyan sugpatan taniyo qala al musannif rahimahullahu ta'ala wa yustahabbu ta'ziyatu ahli al-mayyit hatinya yagmarayaw sampai hatinya sunnat in amuin mamisita karena mag-comfort magpakusog sin pangatayan sin taudiatungan sin musibah amuin mga family mga amuin sila kakampungan iman sin mga kabagayan amuin kyugdan sin aramala kasusahan na sunnat mga katautay manghuran in bisitahon sila karena atin niya comforton sila iban patumtumon sila sin amuin pagsabar pagpakadaran sin Allah subhanahu wa ta'ala iban pagrida paamuin gantaan sin Allah subhanahu wa ta'ala kaya pangadyan tanyo mga katautay manghuran dahing ha mga sabuton sin kita nyo magta'ziya paamuin mga sila yugdan musibah aramala kasusahan biya na sinawapatin kakasi nila amuin sabuton tanyo in hadith sin Rasul sallallahu alaihi wasallam inna lillahi ma akhadh wa lahu ma a'ta wa kulla shay'in 'indahu bi ajali musamma faltasbir wa tahtasib atinya bunal tuod ha Allah subhanahu wa ta'ala in uno-uno na kawaon niya dahil nga sabi ako ya tautay manghuran na bisan ko masusa ayaw ra tuod amuin makalando sampay amuin magmasukal na kaw tuod di na kaw magrida karena ingatun taniyo yabay ta si Rasul sallallahu alaihi wasallam in katan kawaon niya yan kakasitan niyo nagbalik pa rahmatullah inyan intagdapo Allah subhanahu wa ta'ala dahil nga sabi ito may ta ko magdukal biyan di ko magrida in ha Allah subhanahu wa ta'ala siya rin tagdapo yato walahu ma'aqta iban ha Allah subhanahu wa ta'ala ra isab damikyan
hindi inain hirihil niya kay mo. Upama kundilan kau kakasi, nadamo naglundang karabat, lundang panun, tiyahunan, kakasi mo biyayan, bago usat to, natumtumon mo inyan, Allah subhanahu wa ta'ala, intagda ko yan, Allah subhanahu wa ta'ala, intagminik hayan. Nga sabi to, ayaw ko magsusa, ayaw ko magkuantun, at niya di magrida, sampai maghimumungan kau sin himumungan bukon, amo inasara, sabsin di ko ito magrida nalawain kakasi mo, natumtumon mo iniyan tagdapian Allah subhanahu wa ta'ala, kiyawa niya na nagbalik amuin kanyara asal. Wa kullu syai'in indahu bi ajali musamma, tiap-tiap uno-uno na aun niyan hatinya ajal amuin nakasulat na asal. Bang dumatung ito na di na matarasaw in waktu, damikian di na amuin sumung in waktu. Fal tasbir wa tahtasib. Tengah mga hadis ni Rasul sallallahu alaihi wasallam, in aunun mo in pagsaksiya mo, artinya pagsabar kau tayo manghud, iban wat pa Allah, wat kau pa Allah subhanahu wa ta'ala, karayawan pahala pa Allah subhanahu wa ta'ala. Nabiat din hibay ta mo kanya ito. Sampai aun day nga mga imumungan si mga ulama, kakita nyo rahisnul muslim, amuin a'zamallahu ajra, artinya pialago namayan kay musin Allah subhanahu wa ta'ala, in tumbas pahala wa ahsana ghazaak, ibang piarayaw tuhin Allah subhanahu wa ta'ala, in amuin kasusahan mo, in amuin musibah ini, piarayaw sin Allah subhanahu wa ta'ala, amuin di mangdahi kay mo pa, amuin di magrida pa, amuin pakadaran sin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ghafara limayyiti, sarta ampunon namayan in amuin kakasimu, amuin minui parahmatullah. Na ini hatinya ini baita mo kataan, amuin kakuyakan, unin talian mo, makapugkan niya, makalupakan niya sin amuin kasusahan. Bukon lang si mga ulama matukaw biyayan, ini baita mo na insya to biya ini marayos at mag-iibadat, biya ini magsasambayang sanitya di pagkaditaan waktu. Namang biya to lang si mga ulama, gaman magsusung in amuin kasusahan niya, sabtumtumun niya to, ano lang niya biya to, hati lang niya, natumtumun niya to mga temaod na kansasang amuin to in pakayon mo. Tawang si mga ulama, amuin hadith ni Rasul sallallahu alaihi wasallam, iwansin amuin himumungan niya to, kakita nyo rin ha, hisnul muslim. Na yung pagta'ziya, mga kataw tayo manghuran, wayruun had niya, tawang si aunday nga mga ulama niya to, adlaw, sampai hatinya amuin sung pakubulun in taumayit yaon, tumag na rin doon in pagta'ziya, sung pakubulun dami kyan pagpuas magkubulun ito, tumag na rin doon hayan na ala kullihal wayruun had niya ito sa lukay, pangita mo hati niya in siya halom kasusahan pa, naso sa pabiyan, di pa sa maka move on lang ta, na ta'ziyahun mo siya biyan, patumtuman mo si mga hadis at ito. Alawang si mga ulama, bang isab hati niya, malukay na biyayan, at diulanan na, pagkalawang mo, wayroon na sabhad niya, na mabaya ako minang sunat magta'ziya, wala ako nakata'ziya. Nabiulanan na, pagdatong mo, ta'ziya, area kami biyan, diaran na mo ko, uno yan, itong sintao yan, kiugdan sin aramala. Ta'ziya na mo ko sa bula kami nakarisin namin kawapat kay kuan yato, kay aming lasa mo yato biyan. Na niya to di man naman jari mga kataw tayo manghuran, sab, kaya lupahan niya na, inamin kasusahan, manjari, ta'ziya mo na isab, na mabago na isab, katungtuman niya na isab. Dahil nga sabi ito, ayaw na mga kataw tayo manghuran. In pagyanong ta'ziya, lil musab, amin kiugdan sin aramala, na sususabiayan. Na, nang si mga ulama bukon law ni beta lil qarib, amin kakampungan atau walasya na mayanin sang pagta'ziyan. Sab aun waktu misanin kakampungan biyan na kuyakan pa siya bang nawapat aun waktu biyan yan in lasya niya. Na biyan to mapatut ito ta'ziyahon di mga kataw tayo manguran sa pagyanong ta'ziya, amin tao kiugdan kasusahan. Yan to misanda amin bakay. Aun waktu yan, intao magbakay tuod sila biyan doon ng karabat. Lando pa siya masusa dahil nga kampung. Amin kampung tuod biyan. Nawapat man kuan bakay niya, lando tuod siya affected biyan, nasusa. Dahil sinamoy lasya. Nakakad siya, in pagtasya ni, wayroon pagkampung, wayroon paglasya. Ini sunat siya, hay siyo na kita mo, amin kiugdan, aramalos nasusa siya biyan na sinawapat in kakasin niya. Nabiyan tuwing kahalan mga kataw tayo manghuran. Pagtasya. Karena lima rawa Ibnu Mas'ud anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam
amuin hadis dengan Ibnu Mas'ud unnaltul in Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagsabda man azza musaban falahu mithlu ajrihi. Hadis gharib sabut al-iddatu fi syarhil umdah, artinya man azza musaban siu-siuin amuin nagta'ziyah hatta ukyub dan musibah falahu mithlu ajrihi, na aun suku niya biya da isab pahala, aun suku niya pahala biya da sin amukyub dan musibah ya na kau ninyo kung mga tayo ng Quran ya pangajian tanyo na dengan mga hadis kudsi farman sin Allah subhanahu wa ta'ala, artinya mali abdil mu'mini indi jazaun idha qabadtu safiyahu fasabara illa al-jannah atau kama qala ta'ala fi hadith qudsi fi hadith al-qudsi farman sin Allah subhanahu wa ta'ala wayruun, artinya yari lain di kaku tumbas haipun ku beriman idha qabadtu safiyahu, apabila kiawa kunain amuin kakasinya daing naman ama ina tay manghud lasya asawa basta amin kakasinya baray niya pag ubus siya barannya itu himuat-wat siya pahala pa Allah subhanahu wa ta'ala sumahtasaba illa al-jannah, mauli buat malaikan in tumbas kanya sulga sin Allah subhanahu wa ta'ala. Nabaita sin Rasul sallallahu alaihi wasallam in isiu-siu in amuin nagta'ziyah atau kiugdan musibah, artinya aun sukunya pahala biada sin kiugdan sin amuin musibah sibuin pahala nila mga kataw tayo manghuran. Na biat tuain pagtaksiyah sangto kita kapanduhan tatud marayaw biyan yung pagtaksiyah aw na to aturannya sangto dan besin explanation tanyo at kada kalaw na magpakusog sin pangatayan niya sa gamma natin kiasung sin kasusahan. Na biat mga katawid tayo manguran wal buka alay ghayru makruh, artinya in pagtangis sa tao nawapat in pagtangis sin tao hatinya amuin kiugdan musibah in iyan ghayru makruh, bukunda siya artinya amuin hatinya kahukawan idalam yakun ma'ahu nadab hatinya mamman di siya kalamuran sin amuin pagtulik iban sin pagmatay iban sin pagbisara sin amuin mga pagmasukal pakada sin Allah subhanahu wa ta'ala, pakadaran sin Allah subhanahu wa ta'ala in pagtangis wayro unda sa niya to mamandi sa kalamuran sin amuin mga pagmatay pagwa sin pagkulak labi luba na in kababaihan karena inya to day nga mga alamat sin amuin di kita magrida sin pakadaran sin Allah subhanahu wa ta'ala. Lima ruwiya anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam, artinya bunal tuud kaya riwayat in Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dakhala ala Sa'ad ibn Ubadah, simud siya maun kan Sa'ad ibn Ubadah fawajadahu fi ghashiyatin fabaka, kita niya hisaad hatinya halawang kasusahan karukaan sabkyugdan musibah mga kataw tayo manguran imangisin Rasul sallallahu alaihi wasallam in pagtangisin niya bukbeta si Rasul sallallahu alaihi wasallam day nga mga rahmat amuin biyutang sin Allah subhanahu wa ta'ala apangatayan sin ipon niya day nga sabat to wabaka ma'ahu ashabuhu imangis namikyan yung mga kasahabatan. Faqala nung si Rasul sallallahu alaihi wasallam ala tasma'un, wala nyo kalaw niya diyungog inna allaha la yu'adzibu bidam'il ain, kunal to din Allah subhanahu wa ta'ala di siya maniksai hasabab sin amuin atinya luha sin mata wala bihuznil qalbi, damikyan di siya maniksain Allah subhanahu wa ta'ala sin kasusahan sin pangatayan walakin yu'adzibu bihada,
sumagawa in Allah subhanahu wa ta'ala siksaun niya hasabab sin inilaw niya wa asyara ila lisanihi muttafaqun alai ang pasya imisarat ni Rasul sallallahu alaihi wasallam padila mga kataw tay manguran padila niya sabi ni makamulay ni mga kataw tay manguran kaya pangadyan tanasin mga limabay apabila ini amuin aun mawapat biyan pag-uus di kasandalan na hati niya then doon na magbisarasin hati niya mga pagsuk na biyayan kaya sinakay pangadyan tanyo ito unungan na ako mapatay iwan mo unungan tanakaw patayan na ako ya Allah di ko kakausan na niya to di at manjari siksaon kita mga kataw tayo manguran amo natin pagtagon niyaha hati niya pagtangis sarta gimuhuain amuin suara labi luwa na yun ang mga kababaihan yung sin Rasul sallallahu alaihi wasallam balikan mga kataw tayo manguran innal mayyita yu'addabu fil qabri bima nayaha alay kunal tudin amuin tao mayat in siya siksaon siya alawang pakuburan niya asabab sin amuin pagtulik pagtangis amuin gimuhuain suara na aun ba usog biya ini kalu aun na nabi luwa na in kababaihan na mabinsa na mga kataw tayo manguran sangat ko atin niya sabar at mga kataw tayo manguran kalagyan sabar at kalagyan mga kataw tayo manguran in kalagyan waalaikumsalam wala yajuzu nadab wala niyaha liqawli sallallahu alaihi wasallam fi hadis Ibnu Mas'ud laysa minna man daraba al-hudud wa shaqqa al-juyub wa da'a bi da'wal jahiliyah muttafaqun alayh explain tanyo na ini di man jari ina mo yung pagtulik biadto karena daw si Rasul sallallahu alaihi wasallam sabda niya hadis niya dengan Ibnu Mas'ud laysa minna bukun dayon kamo man daraba al-hudud amuin bakahun niya amuin bayho niya asal magsadatungan musibah atau mga katwa magtuktok si mga daghal biyayan uno-uno na atawa hi santuk ni unya padingding saab sinamin musibah ito wasyakkal juyub demikian giriton niya amuin tamungon niya dahil naman hataasan iban hababa biyan giriton niya to atawag gisiun niya karena di law niya marain amuin musibah ini wada'a bida'wal jahiliyah iban mga dua sin amuin pangindua sin mga tao jahiliyah timpo jahiliyah amo na magsukna pabaran bisi mga nasabutan nyo wasbura ya wayla mga makato mabugtang ako di ko tod kakausan ini na mga ito di manjari bukod din kamulong si Rasul sallallahu alaihi wasallam in kalagyan mga kataw tayo manguran amo na magsabar kita mga kataw tayo manguran barman sin Allah subhanahu wa ta'ala ya ayyuhalladhina amanu isbiru wasabiru warabitu wattaqullah la'allakum tuflihun upat parkala mga kataw tayo manguran siyabot sin Allah subhanahu wa ta'ala ha ayat ini amuin tiranan tuju pa amuin paruntungan si manusia parman sin Allah subhanahu wa ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ya kamu amuin mga namamarat saya isbiru sabarin niyo in maksud dan di mga kataw tayo manguran artinya sabarin niyo amuin pianglangan sin Allah subhanahu wa ta'ala bagus itu wasabiru pagsabar kamu in maksud dan di ini magsabar doon ha huminang sin pardaakan sin Allah subhanahu wa ta'ala warabitu ikatu parkala hatinya tutugin niyo din amuin doon hakarayawan iban sin amuin tumutugtog kamu rin doon uminangkan niya in warabitu wattaqullah iban sin pagmabuka kamu Allah subhanahu wa ta'ala la'allakum tuflihun supaya kamu magparuntungan in katani ni mga kataw tayo mahuran tuyat ko nasabot di yat to kakausan bang buko nakasabar sumabar ka dengan hiyaram ikarwa sabiru sabaran mo amuin dia akan warabitu iban tumutog ka rin doon tutukan iban sin pataurun mo karayawan hinangon mo diayan wattaqullah la'allakum tuflihun
amuin mga ayat sin Allah subhanahu wa ta'ala at tungod sin kasabar mga katawtay manguran. Kung waktu kita datungan sin musibah mawapatin kakasita tumtumuntan yun ayat sin Allah subhanahu wa ta'ala supaya kita nyo makalayo dengan mga yanglangan niya. Sabi niyan ang kansay mga kababaihan natin niya iagahan kanila in amuin mamisita pagkukakuburan sabab in sila malama in emotion nila, di nila yung kakausan mga katawtay manguran. Dahil sabi, kung di nila kakausan, na maraw pa hindi na sila amuin, tumibaw kubul, supaya sila di kugdanan sin laknat, sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wala ba'sa biziyaratil kubur lirrijal. Adapun hati niya, pagbisita kubul ha mga kausuhan, wayruunda sa niya yan na Nabiya sallallahu alaihi wasallam qal bunatu lin Nabi sallallahu alaihi wasallam nagsabda kuntu nahaytukum an ziyaratil qubur bunatu in kaaunan ko nakauna ito na yagahan ko kanyo in amuin mamisita kamu kubul sabab in mga sila nakauna mga katawtay manguran in sila di pa sila maingat sin pagtauhid bang sila mamisita pagkuburan na hinang nila magkuan din dito ato mangayo-ngayo pa pagkakuburan then dito ato magtawassul kung yung pagyan tawassul ini in tawassul pagyan ni mga katawtay manguran amuna in hinangon musuluhan in amuin tao miya matay na yaon ya Allah ya kau apo na yan na kau miya matay na mangayo kita kaampunan ka Allah subhanahu wa ta'ala. Na yung mga biyat mga katawtay manguran, inyato, sirik yat mga katawtay manguran, sirik yato. Naglangin Rasul sallallahu alaihi wasallam, di pa sila makaingat sin pagtauhid. Pagkat to pa amin pagkakuburan biyan, dan dito ato mga ngayo magtabarruk, at isin tabarruk ini, kumawa amuin barakat, dan dito ato. Kumawa barakat. Nanya tu wayrun yan, mangdahi pakasirikan mga katawtay manguran. Misan pa in amuin ha mga masjid sin Nabi sallallahu alaihi wasallam, Masjidin Nabawi, ha Madinah, damikyan din iha amuin ha Makkah, Makkatul Mukarramah, Kaaba, in mga kaulamaan wala nila piyag marayaw, gamayan piagahan nila in amuin magsapu sin amuin mga karingding-dingdingan. Buat malainkan amura in Hajar al-Aswad, iban sin kuan Ruknul Yamani. Adapun mga inkaiban na ito, wayro na mga katawtay manguran, amin magsapukaw, magsiumon mo biyayan. Sa baita, laong si mga kaulamaan, niya ito, mangdahi agun pakasirikan. Sa mga apabila inmano siya nagniyat na umasil barakat na hindi ini, dahil niya ito, way na mga katawtay, mangdahi na kanya pakasirikan. Mangdahi na pakasirikan. Mangayo na siya pa Allah subhanahu wa ta'ala hasawab sin Ka'bah ini. Dan dia ako yung kakamputan kong Ka'bah mga ya Allah. Nanya to diat manjari mga katawtay magtawassul yat to. Biarat na damikyan inamin mga masjid sin Nabi sallallahu alaihi wasallam kuburan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan dito ko mangayo kamputan mo yat to. Karing ding-dingdingan niya. Nanya to wayro niya to di manjari mga katawtay manguran. Sa bangko mangayo natudyo pa Allah subhanahu wa ta'ala. Diretso mga katawtay manguran. Nabang sa upa may mga nasabot ini atin niya haramain Makkah iba Madinah wala na jari biari na yung mga kakuburan dito wala tan yung mga katawtay manguran ang kansa sa angtod mapantuk mga katawtay manguran kahalan sabi ini ni daing ha mga syirik dakula apabila jimatu apabila nambuk na misita matu eto na magkuan din dito sapu-sapu niya sampai di mukha yan nangayok na dua aran dito hato na inya tu di man jari mga katawtay manguran sabin Allah subhanahu wa ta'ala siya sabut niya halam sin Quran suratul Zumar dengan ayat 2 sampai 4 firman sin Allah subhanahu wa ta'ala fa'budillaha mukhlisan lahuddin pagtag-ipon kau pa Allah subhanahu wa ta'ala tulus ikhlas kaniya pa Allah subhanahu wa ta'ala in pag-inang mo, pagbawbog mo, pag-ibadat mo pagpamagumusin agama tulus ikhlas katan pa Allah subhanahu wa ta'ala ala lillahi dinul khalis ukun ka Allah subhanahu wa ta'ala in pag-agama in yan katan Allah subhanahu wa ta'ala in kasara-saraan bangko magtag-ipon mamawbugsin pag-agama in niyat mo katan karna sin Allah subhanahu wa ta'ala walladhina ittakhadhu min dunihi awliya in mga sila amuin himinang sila mapuas dengan Allah subhanahu wa ta'ala awliya hati niya mga awliya ini
mga tao marayaw nawapat man amo na ito inhinang nila mga tao na kauna, mga aulia yung mga tao ini. Hati niya mga kakasi nila, hati niya ang mamarihala kanila, amuin yangan dulan nila sin pakaradyaan nila. Amo na in mga nawapat na halong pakuburan na. Unin agi nila, mana'buduhum. Wala kami ninagtag-ipon kanila. Sa unin agi nila, illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Buat malaikan hinang namo ini, ati niya pakakuburan niya unyari kami nangayo kanila. Inhinang namo ini, wala kami nagtag-ipon kanila. Sa inhinang namo, hasupaya kami makasuop pa Allah subhanahu wa ta'ala. Hinang namo sila suluhan. Hasupaya masapaat kami dito hadarat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Hasupaya makasampay in maksud namo pa hadarat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Hasupaya atin niya katabangan kami sin mga manusia ini matay mainduaan namo hadarat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Amo yung tinihinang nila mga katawtay manguran. Na parman sin Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allah yahkumu bainahum fima hum fi yakhtalifun. Bunal tuod in Allah subhanahu wa ta'ala hukumun din antara nila yato sin uno-uno na amuin kahalan piyag barsalahan nila, wala nila piyag amuhan na hukumun sila sin Allah subhanahu wa ta'ala. Unuin hukuman amuin tiukbal itukbal sin Allah subhanahu wa ta'ala biyutang hamanga sila manusia ini amoy nagimumungan meto sila pakakuburan nangayo-ngayo lang dito hatto siya po nila biyayan meto sila tinya nangayo-ngayo dito nangayo barakat lang dito hatto punin na nila to bukod kami ni nagtag-ipon sa kami ni intiag intuhan namo Allah sa insila ini hinang namo dya suluhan harap pa Allah subhanahu wa ta'ala. Unin hukuman biyutang kanila sin Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allah la yahdi man huwa kadibun kafar. Kunal kunin Allah subhanahu wa ta'ala di siya humidayat hay siyusyuna in kaaunan niya in siya yaun manusia kadib hatinya putingan kafar tak kufur kadibun kafar hatinya manusia putingan kufur demikian tao kufur amo yatin hukuman biutang kanila sin Allah subhanahu wa ta'ala biara sila iyan imumungan nila bukun bunal iwanin sila nang dahi kanila pakakupuran mga kataw tayo mangurat amo yatuin makabuka nabukun yato bunalin kanila yato amo inhina intuhan nagsirik na sila kaman syirkul akbar na at mga kataw tayo mangurat amo yan makamula makabuka mga kataw tayo mangurat. Daong si mga ulama, yung mga manusia ini amuin nagsirik. Sabab sin pikilan nila amuin malamma. In panghati nila pa Allah subhanahu wa ta'ala, biya si manusia, hati niya bang aun kawasayaon, kalagian amuin aun mga kuwan, sekretary, atawa assistant, amuin iwaita mo kanya, supaya pasampay niya matto. Na, inya today mga kalamasin, amuin panganal nila pa Allah subhanahu wa ta'ala. In Allah subhanahu wa ta'ala bukun way ka sibu way amuin sa banding niya way ron sibu niya uno-uno. In Allah subhanahu wa ta'ala bukun siya manusia biat tu kahalan. In Allah subhanahu wa ta'ala direct kau amuin mangayo doa pa Allah subhanahu wa ta'ala. Mas alabya ini mga kataw tayo manguran di manjari apabila intaw nawapat na amuin mangayo kau matukan niya may nangon mo siya suluhan. Ada po na pabila manusia buhit pabiyayan na iniyan manjari mga kataw tayo manghuran amuin biya nasin mga atin niya amuin buhi pentao sab inyan nagkahinang sin mga kasahabatan biya nasin ni Umar ibn al-Khattab radiyallahu an amuin wala man nagulan biyan diatungan gutom inula biyan diatunya Ibnu Mas'ud ay Ibnu Abbas radiyallahu anhuma hatinya papangayuon duaah paamuin Allah subhanahu wa ta'ala. Dan ini wayon sa bang buhi pabiyayan. Damikian ni mga kasahabatan, mga katatay manghuran, hati niya, magkawa sila, hati niya amuin. Badyo si Rasul sallallahu alaihi wasallam, ulas si Rasul sallallahu alaihi wasallam, inya tu miki kuan sila rin dito ato. Miki hati niya, miki kawa karayawan. Inya tu kahalan buhi pa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan yan wayon sa niya mga katatay manghuran. Damikian niya tulang sa mga ulama tartan tu sadya Rasul sallallahu alaihi wasallam magbiat tu kau sab siya in puntukan si kataman si wairun sibu niya na biat tu wair pagkuha si Rasul sallallahu alaihi wasallam dapat wairun naman jari manu sa paginangan mo biat tu kau ang belum kuan ini aulia wala nang gimuwa dengan habud biulanan din dito habud dito
pagbalik biyan na wala na yung kuwan bawa na yung pukot na awliya na sa ini nabukom biyan yung pagyanon awliya mga kataw tayo mga rin awliya parman sin Allah subhanahu wa ta'ala ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wa lahum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun amuin bukon kayin awliya sin Allah subhanahu wa ta'ala apabila sila dagpakan na sin kamatay nila la khawfun alayhim wayroon na kabukan nila sin sumon nila sulga na walahum yahzanun iwan wayroon na kasusan nila sinamin kabin nila atin niya amin mga kakampungan uno-uno na Allah subhanahu wa ta'ala na amuin mamarihalayat to ada akan niya pamanga sila malaikat niya alladina amanu wa kanu yattaqun amuin mga sila beriman sa ring kaunan nila nagmamabuga pa Allah subhanahu wa ta'ala amu yan ipagyanon awliya sin Allah subhanahu wa ta'ala bukon amuin si makat patasbud wala nagimaran dito hatto inyat to ada kalasiuran na siya sin kajinjinan nabiyan mga kataw tayo manguran at tungod sin amuin kuan pagpuasya to atin niya inasul sallallahu alaihi wasallam nawapat nabiyan nawayron na buhos na nangkan sa bang buhi pa makawatan yung bang buhi pa mano siya wayron sa niya biyan nasin mga randikato biyan kumawa kita guru biyan amuin mga siyan papangayon ta dua et wayron sa niya buhi pa biyan magdua salamat kuan ayaw adya ko mag-i'tikad atin niya sarang tuod siya hadyain matay mainduaa pa Allah subhanahu wa ta'ala nakyawa adapon kami ni abukon da guru biyayan na di namatay man nanya to di manjari na Allah subhanahu wa ta'ala tay maun niya katan par duaahan parman sin Allah subhanahu wa ta'ala ud'uni astajib lakum pangayo kamo duaa ka ako tay maumbukan niyo nabiat mga kataw tay manguran na bang nawapat na inya to kasirikan na mga kataw tay manguran di naman jari mga kataw tay manguran namat yung parman sin Allah subhanahu wa ta'ala ampa ini makabuka mga kataw tayo manguran syirkul akbar si mga kataw tayo manguran in amoy mangayop-ngayop pa pakakuburan apabila yung tawdag pakan sing kamatay di sa makapagtawbat apinal ka jahannam in amuin pagulaan niya kakal wa yaqulu idha marra biha aw zaraha wayroon dasa hatinya in amuin mamisita yung kausugan pa kakuburan sarta in hukuman yaon sunnat mga kataw tayo manguran imamisita baita si Rasul sallallahu alaihi wasallam kuntu nahaytukum an ziyaratil kubur inakauna to na tiagaan ko kami mamisita kubur pazuruha biyaon pamisita na kamu pagka nakayat na kamu sin pagtauhidin kubul di siya pagpangayuan fa inna tudakkirukumul mauta rawahu Muslim karena ipagbisita yan in iyan makapatumtum kanyo sin kamatay makatumtum kanyo sin kamatay mga kataw tayo manguran in pakuburan sabang kumanto pa kakuburan biyan kakita mo na rin dito ato amuin lugal biyan sibi biyan unet mga bata-bata atawa mga manusia pera sabsing kayo mo biyan mga tao ini mga durukan da isab usog balug-balugan da isab yara singka ko biyan atawa lang magkaunuan ako kanila ini sahon na sila biyaon halawang pakuburan na hindi nga sa atos makatungkol kami sing kamatay angkan sa day nga mga himumungan si mga ulama ida yan bang idil insan mapatutod hinangon sin hambog manusia ida ra'a min nafsihi tumuhan ila dunya apabila siya nakakita nakananam hapamaranan niya sub iban baya iban amuin pagmuhot to sin pagdunya wan shingalan biha iban sin amuin maligap na siya sin pagdunya wag tiraran biha agun damikyan amati po na siya sin pargala dunya ay yatadakkar al-mauta awin manumtum sa sin kamatay wa yatadakkara halal akhirah damikyan manumtum siya sin amuin kahalan na adlaw akhirat amuin ti mapatutinangon niya ang kabuka mga kataw tayo manguran at sa law ni kay pangadyantan nyo na damikyan in dunya ini daw si mga ulama asharu min marut amin dua magsisirat ko at time waktu sin Nabi Allah Sulaiman alaihi salam labis siya sawab in magsisihir hati niya in ini iharut iban himarut magsisihir hati niya in ini butasun niya in magtiyaon mag-asawa nagkakasilasan butasun niya
Na may tayong dunya labi pa siya day nga sihir. Sab in dunya pabila kau di bukon mapantok dan dunayan, butasun niya kau iban sintuhan mo Allah subhanahu wa ta'ala. Ayat mga kataw tayo manguran. Kaya nga sabi ito, in pagbisita ko inin makatumtum kita sin kamatay long si Rasul sallallahu alaihi wasallam sabda niya, riwayat Imam Muslim. Wa yaqulu idza marra biha aw zaraha, ini pamuong sin amo inta umamisita atau makalabay kaniya amuna in hindu sin Rasul sallallahu alaihi wasallam hindu sin Rasul sallallahu alaihi wasallam qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuallimuhum idha kharaju ila al-maqabir. Hinduan sila si Rasul sallallahu alaihi wasallam mga kasahabatan na pabila sila gumuwa mamisita matupa ka kuburan ay yaqula qailuhum amuin mamung intao amuin mamisita yaon assalamu alaikum ahlad diyar. Kasajahitraan kanyo mga naghuhula rin di minal mu'minin wal muslimin dahil namayan ha mga bag-iman iban mga bangsa muslimin wa inna insyaallah bikum lahikun unna tulin kami ini insyaallah bikum kanyo murul da kami nas'alullah lana walakum al-afiyah. Mangayo kami doa pa Allah subhanahu wa ta'ala mari kamo iban kanyo sin amuin al-afiyah kalappas dengan katan kangian na in pagbisita kubot pa mga kataw tayo manguran ini duain mong paat niya pag inhawaran sin kita hati niya makatumtum kita inaku ini mapatay rabihan nga sabatos lang ako wag matuyok sin pag-ibadat damik yan mga bisita tayaon in sila ang nagamumpaatan kanila uning kamumpaatan kanila amuin ibalik sin Allah subhanahu wa ta'ala in amuin parniyawahan nila hasupaya uno baka sambag sin amuin kuanat sa salaman. Sarta, makatumtum sila. Kuyakan sila ng mga ulama. Kana naman nila, inapo, wala na kiarupahan. Sin makakasiko. Kaya tumtuman ako. Allahu Akbar. Damik yan, makahasil sila sin pangiyudwa ini. Nas'alullah lana, wala kumal afya. Pangayud na mo dua pa Allah subhanahu wa ta'ala. Kamu, iman kanyo, amuin afya. Kalapas ng katan, kamian. Pagbisita, huntan yung mga kataw tayo manguran. In mga kalasya antan yung mga maas tanyo bisita on tanyo pangayuan tanyo siya dua pangayuan tanyo siya dua mga kataw manguran sa rayaw mahinang sin among anak amaas niya way na lumawi dahil nga amin pangayo dua amaas niya may ta si Rasul sallallahu alaihi wasallam idza mata ibnu adam in qata amaluhu apabila nawapat ni anak ko Adam na uno magugto na yung kakahinang niya illa min thalas pag maring kan hatu parkala sadakatin jariyah, sadaka amoy magdakan, way na kauran diha dunya, sa masimasin sadaka mo yadto. Masimasin si masjid, dan piarayaw mo, atawa kuan kasilyas biyan, piarayaw mo masjid, uno-uno na. Kung ito necessary ni ikaw yung maghinang singkatan masjid. Maman kau naka kuan den doon hayan, nakalamod, mangyat piatura, na inyat to masimasi, saan kau nawapat na. Aw ilmin, yun tafa'u bihi, atawa ilmu, kaya pusaka mo rin diha ini, nagmumpaat, inyat to masih to dumakan ng karayawan misan kaway na rin diha dunya among magmumpaat adapon bang ilmu among in kalawungan na inyan makabuka mga kataw tayo manguran masikaw alaw purulon sin among in siksa sin pardusahan sin siyusyo na nalawong asabab sin among in kalawungan kaya pasaplag mo yat to makabuka mga kataw tayo manguran dami luba na bang ang pa mga biya ini on video biya ini sarang tod mapantok in sin amoy pagpasampay sin ilmo on wak ang kansain mga amoy mga magbibidaa biyayan laong sin Rasul sallallahu alaihi wasallam inna allaha daing ha mga in sila di sila maampun laong si mga ulama mga kataw tayo manguran may ta sila di maampun sabab in kaampunan doon kanila sarang nila urulon in tiap-tiap na laong nila yadto kaya pasampayan nila sin pagbidaan nila biyayan. Na, pauli ko yan. Sarang nila maurulyat to. Nagtawat na sila si baran nila. Nagtawatan ko na. Sa biyari ni mga nagkalawang nila to. Mikit na YouTube. Aununo na parkala. Record biyayan. Biya ini. Na ami at yung makabuka mga katatan mga nang sinamparman sinamang subhanahu wa ta'ala. Magda sila bugdat sin pardusahan yan po sampay paadlaw kiyamat. Mag-anak ako yan mga kataw tayo mga
Adapun namun ilmu yang nagmumpaat na niyan, inyan isab, mangko nakahindo, ilmu nagmumpaat, inyan karayawan mo dunya akhirat. Aw waladin salih yad'u la, yari namang tamanguran, anak salih yad'u lahu. Amun mga dua akan niya. Lalu sa mga ulama, bukun biyata sin Allah Rasul sallallahu alaihi wasallam, amun yatasaddaqan atawa yasumu atau yahujju, maghaji kanya, magpuasa kanya, ini ni karayawan na sa manghinang pamaas niya, magsadaka siya, inyat si pangatayan niya, ini ni para maas ko, inyat to, insyaallah subhanahu wa ta'ala sumampay. Sa sarayaw ramay nangu, yad'u lahu, sampai tiartan si Rasul sallallahu alaihi wasallam, yad'u lahu, mangayo sa dua pamaas niya, mangayo sa dua pamaas. Amin, sarayaw ramay nang sin anak, pamaas niya. Pila na rin katoy namuhin. Pag pangayon tanyo rin maas tanyo, nabiyan mga tatanong, pangayon tanyo duaan, maas tanyo, tiap-tiap, sambahayang labiluwa na yung kiyahalan tanyo, nagsusujud. Sabi, maas tanyo mga kataw tayo manguran, ang katunin darajat nila hadis si Rasul sallallahu alaihi wasallam na kanabi Hurairah, radiyallahu an, ang katunin darajat sin amin tao na wapat na, adlaw kiamat, sampai makapamung siya, unong inahinang kuya Allah, may tainiyang katin, darajat ko rin din ini. Baitaan payukal lahu waladuka istaghfaralak. Anak mo ito adunya piya ngayuan kau kaampunan. Allahu akbar. Dahil nga sabat mga katatangunan, biyari namang tiap-tiap waktu di magkabutasin maas tapi ya Allah ampuna sila ya Allah kaulungi sila pasura siya pa Jannatul Firdaus inbat malengkan angkatun kana naman nila kublaan mga silawian. May tayo minahinang ko rin di sa baitaan na sila rin ito, wala duka, istaghfaralaka. Anak mo, piya ngayon kau kaampunan Allah subhanahu wa ta'ala. Nabiyan mga kataw tayo manghuran, in kahalan sinamuin pagbisita kuhol, dengan minyato dengan mga sunnat at mga kataw tayo manghuran, apabila kita mamisita, basaw tayo nyato. Assalamualaikum ahlad diyar, minal mu'minin, dara kaumin, minal mu'minin, dara kaumin mu'minin. Wa inna insyaallah bikum lahikun. Allahumma la tahrimna ajram wa la taftinna ba'dahu. Ini sabduha insab ini. Matawag riwayat mga kataw tayo manghuran. Hanggang pabay dato, magpi na kamuhaw nin dua. Hisnul muslim aw denun rahimallahul mustaqdimina minna wal mustakhirin. Yaulungan naman sin Allah subhanahu wa ta'ala na kauna. Dan kamu iban sinamuin haulihan pa. Nabiyan mga kataw tayo manghuran. Magbisita ang kuburan. Nas pausa to masuk uus nati wa ayyu qurbatin fa'alaha wa ja'ala thawaban lil mayyit al muslim nafa'ahu dhalik. Artinya uno-uno wa ayyu qurbatin uno-uno na karayawan ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala amun hinangun siya sarta hiniat hatinya para mayyit atau nawapat yato muslim inyato insyaallah subhanahu wa ta'ala papagmumpa atun mga kataw tayo manghuran. Dahil dihay ni mga kataw tayo manghuran yung mga ulama in sila khilaf mga kataw tayo manghuran, khilaf yung mga ulama uno bang ako maghinang ibadat inyat si pangatayan ko itukpal ko pamaas ko inyato ay pagduarwat tayo maunat sumampay bang maas mo adapun bang amuin bukun maas mo khilaf din doon yung mga ulama along sa mga kaibanan ulama inyato na wa allaysa lil insani illa masa'a wayruun suku sin manusia adlaw kiamat pat malingkan din na sadya na hinang niya di nga sabat to inyato bukun na ring kakainang niya di eto sumampay buat malingkan in anak salih amuin na ngayon dua naghinang ang nagbasa Quran atawa uno-uno na inyato mahinang sumampay may ta sabin anak salih hinang niya turen di adunya siya in nagpatukasin bukog siya in nagpaintul mahinang anak salih anak marayaw na inyato kakahinang niya para hindi adunya kaya sabi ito sumampay bang ito magniyatin anak niya beto adapon aon din mga ulama hati niya nagbaita hati niya sumampay rayat to sumampay at binasin kitab din dihay ni hati niya sumampay rin dihay ni insyaallah subhanahu wa ta'ala. In makusog mga katatay mga amin anak to dito sumampay at mga katatay mga riwayat di Abu Dawud anna rajulan qala li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam na bukusog law niya pa Rasul sallallahu alaihi wasallam
inna ummahu long sinambubusog ni para Rasul sallallahu alaihi wasallam, inna ummahu tuwfiyat afayanfa'uha in tasaddaqtu anha. Bunal tulaw niya inakulaw niya, nawapat na law niya, punulaw niya, makatukbal pabago kamong paatan kaniya, apabila magsadak ka ko para kaniya iniyat ko pahalayat to. Nung si Rasul sallallahu alaihi wasallam sabda niya, na'am, sabda si Rasul sallallahu alaihi wasallam, na'am, hoon. Wa qala alaihi salam lil mar'ati allati qalat ya Rasulullah, ambuk day sabda mikyan bayta si Rasul sallallahu alaihi wasallam sabda niya pambuk babae amuin imian para Rasul sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, inna faridatallahi fil haji adrakat inna faridatallahi fil haji adrakat abi syaikhan kabira. Unal tudlaw ni kapardo sin paghaji na yabutan amakku sin amakku lang niya malaas na maumul na la yastati'u ay yasbuta alal rahila. Tingnan niya kakausan in amuin paghinang sin paghaji pagtulak na mayan iban si mga kakahinang doon ng paghajian. Apa ahujju anhu kuno lang niya o si babae ni hajian ko lang niya kahajian ko lang niya amak ko. Sabda si Rasul sallallahu alaihi wasallam, araaiti law kana ala abika daynun akunti qadiyatahu. Bang sa upamalaw niya unin pangatod mo law niya bangin amak mo taka-utang uno law niya inikaw law niya bayaran mo yung tulaw niya kaniya. Lang si babae qalat na'am, oo law niya bayaran ko. Baita si Rasul sallallahu alaihi wasallam sabda niya, sabda si Rasul sallallahu alaihi wasallam, fadainullahi ahaqqu bil qada. In amuin parutangan pa Allah subhanahu wa ta'ala ini labis siya atin niya mapatut bayaran. Amunin paghaji mga kataw tayo manguran natin niya ini paghaji ini wajib pambuk muslim makaminsan halam sin pangumuran niya bang siya buhi yabutan siya sin amuin kuan yabutan siya sa di na siya makakaus na maun pa anak manjari niya siya yung maghajiat to sa hajian niya pang nawapat na yung maas biyayan way pa bukon haji manjari hajian badal manjari hajian badal sa adapun imagaji badal sarang siya haji na nakatunay na siya babaran niya mga kataw tayo mangguran. Aun din nga mga masala hati niya amuin umiyan maghinang ako ibadat in maksud ko itukbal ko yung pahala ini pa mga kabakayan ko pa mga kakampungan ko bukon maas na rin di ay nagkhilap mga katatay manguran long si mga ulama inya to inshallah subhanahu wa ta'ala maman sumampay haniyat mo biyat to sumakawa nakakahinang biyat to inya to bukon siya amuin maamu tuod karena tiap-tiap manusia insya balhajat siya pa amal ibadat. Dahil nga sabihat to, bukon niya tumaamu-amuin pag ginangap simbya ini, iril ko yung pahala kanya to. May ta, nakasigurado na ko yung baran mo okay na, jukup ni ibadat ko, di mga katatanong ng sanong si mga ulama, inya to, bukon siya maamu. Ada pun pamaas, inya to wayroon niya to, bisara uno-uno na to, sumampay, sarta, in anak, magkarayawan. Dahil nga mga alam mo niya to, birrul walidain. Pag marayaw niya, pa maas niya. Na wayroon niya to, bisara uno na tungod sin, amuin, maas, sumampay mga kataw-tay manguran. Naubos na mga kataw-tay manguran. Alhamdulillah, ilaliha umdatul fiqh. Kanapantan nyo rin di hambuk kitabin niya. Yung saltan nyo rin sa wayroon na sa niya, Mukhtasarul Fiqh. Mukhtasarul Fiqh Islami amin kan Imam At-Tuwaijiri. Atungod sinamin pagkubul ha kuan ataw mayit na biyan kaya kubul na siya kaya di mga kataw tayo manguran in sunnatu dapnul mayit naharan in sunnat mga kataw tayo manguran in pagkubul na tao mayit akuan hadlaw amin yung sunnat waya juju dapnul laylan manjari raisab in pagkubul bang dom sumagawa ang mga ulama inya to il karahayat to piyag makruh piyag mangi sin kay iwanan mga ulama in magpubul kaw hawak turum sabi ati kaysa mukhalif sa sunnah sabihin sunnah adlaw mga kataw tayo manguran damikian halianin uno-uno na yung mga jumato amoy mga mahinang pitna pag pubul man at tubian ang magkita na anong biya nang
lutaw yan, na may nang nasabit na ito, di at man siya mga katatay manguran. Makahinang ito fitna, na ibang sa tabihan, bangsa pa mga magpisangan, pagbubunuan yan na katatay manguran. Aon si matabihan, nang lutaw law ni ko, na di yung singkampong biyayan, na siukat kanya biyan, haun ulaw niya, kita mo, haun no, kasipukan niya ito. Hamba maon impit na aming pagpuno. Narin diya ini bukon marayaw mga katatay manguran, labi marayaw in adlaw in pagpubul. Adapun mga amoy mga way natud amin kuan way natud rapat sa aming kubul na jari raisab in kubulon siya hawak turum. Adapun wayakulu mudkhiluhu ini pamung sin amoy nagbutang neto paamin yang lahad bismillahi wa ala sunnati rasulillah. Yato tagnan pangan sin Allah subhanahu wa taala iban doon ha sunnat si Rasul sallallahu alaihi wasallam ambok baita wa filafzin wa ala millati rasulillah. May atini baita mga katatay mo bismillah wa ala millati rasulillah atau bismillah wa ala rasul ala sunnati rasulillah. Akhrajahu Abu Daud wa Tirmizi. Wa yad'uhu fi lahdi ala shiqqihi al-ayman mustaqbil al-qiblah. Adapun yung pagputang atau mayat alom lahat liyang lahad niya pa sikaun mo siya sikarun mo siya patuuhan patuun niya pagubos imaalok siya pa kiblat biat mga katatay manguran. Pagubos ito sumayud fan biturab ang paamin lupa yato yung pagkuhan mo kaniya bukon siminto lupa mga katatay manguran inamuin hikuan mo biyan pamuyat yung kuhan ini pagtabon mo kaniya amuin tao mayat alyang lahat niya in mga kuwan amin mga kahoy atawa uno-uno na masunog iyan kaya pangadyan tayo si Dimabay iyan to di man jari mga katatay manguran ni Rasul sallallahu alaihi wasallam nagtaga haamuin uno-uno na in amuin manjari siya masunog kaya pangadyan tayo ni Dimabay kuwan natin insyaAllah subhanahu wa ta'ala. Yung naman na mga kahoy, uno-uno na siya, manjari siya masunog, di manjari, inamod mo at mga katatay manguran. Sarta, wa yurfa'u turabul qabri anil ardi kadara shibri sannama. Atin niya, bang kaya kubul na biyan, na biyan, shibir mga katatay manguran. Intaasin pakuburan. Sinamuhin, taas-taaso mo yan to. Inamuhin, lupa, sinamuhin, kuhan. Tubtub-yat turah. Na di man jari inamuin hinangan mo bay biyayan atawa uno nagit siminton biyan sablang mo lasa pan pamahas ko ina to lasa to bukon nakaakadasara mga katatay manguran na biyanin kuan aturan niya tubtub yan mga katatay manguran iba yung puta mo na pangilahan kung ka pangilahan mo kanila was sunnatu dafnul mayyiti bi kafnihi artinya sunnat lang niya ini kubul mo mayat ha saput niya wala yajuzu dafnuhu fi tabut di manjari in kubulun mo in mayat ha kabaong sabi ni nilaw niya lima fihi minat tashabbu bil kuffar karena in mga yato day nga mga tashabbu bil kuffar day nga mga paningod-singod pa mga kakupuran mga tao kupur paingkan al jasadul mayyit muhtarian bil ihtiraq o muqatta'an adapun apabila imbaran sin mayat hati niya nasunog atawa nagkagutay-gutay biyan nagkalumulumog biyan na jaza wad'uhu fi sunduk wa dafanahu fi sundukin wa dafnihi jari ini butang mo siya paham amuin butangan niya to biyan butangan unun day nga kahbo day nga mga sa bukon siya kabaong mga katatay manguran uno-uno na yung pagbutangan mo biyan uno-uno yung pagbutangan mo jari at to bangso pa mga nalumo sa adapon bang wayron naman nalumo manjari na sab siya kalon bisan kuan na yatin sunnat niya kukuan niya sapot niya di na siya ibutang mga kabaong at uno-uno yung pagbutangan wala yajuzu ayyudfana fil qabri akthar min wahid di manjari in amuin kubulon mo hamok pakuburan mata labi mataud siya mataud hamok kubul biyan mataud inibutang mo biyan bangkaton mo biyan inya to illa li daruratin buat malingkan bang kalarian darura kakasratil qatsla apabila mataunin mga mayat ustyu inamin
pagkuhan, pagkubulan na jariya bi mga katawtay manguran. Sarta tiyu-tiyuin pagkubulan kanila, so matawin mga mayat. Na jariya to pagkuno na sila magkubul. Ininangon wa yuqaddam fil lahdi ila al-qiblati al-afdal minhum. Amuin paunahon baliyang lahad sarta imaalok pa kiblat in labi marayaw in afdal kanila amuin masuk makusog magibadat amuin yung paunahon na biat tinantang ni bang kalakihan tuod na paunahon mo inamuin isyu inamuin tao labi marayaw kanila inaturan niya mga katatay manghuran bang kampi magkakitaan nyo rin dihay ni magkali biyan pag sa ito inangan biya mga kuwan amuin biya tungod ha ningakidyat to so dito yung utang himayan Ang inang biya cell divider biyan yan mayroon na sabsa niya mising kayo dito kato wala ito biyan butang na siya sa paalog pa si kaon siya pa tuo nag-imalog pa kiblat wala yusra li ahadin ay yahfira qabrahu qabla ay yamut wala siyara siyusyo ng sulag siyusyo na manusia amuin magkalik na siya sin kubur niya before pa sing kamatay niya at niya preparean ko na niya wala ito siyara kung na ito asara mga kalatay mga biyat na bukod na ito asara amuin prepare mo na biyan kaya kakalian mo na ready nasal at bukod na ito asara Beri na to siya may biya. I mean, biya. Kuwan siya. Patumtum. Yung mga biya din ng mga sheikh. Biya. Magsud siya matupalaw. Siya magpatumtum sa simbaran niya. Sumod siya balaw. Nanya ito mayroon nato sa niya ito. siya. Uno-uno yan natin niya maksud sin patumtum kaw. Niya ito. Sampai pabaran mo yan in maksud sin kuwan. Sumod kaw palaw nito. Atin niya mayroon nato sa niya. Dami kaya mga katatay manghuran, amuin makad kausin, amuin pagkubul, hatao, kuan, kapir, inya to di man jari mga katatay manghuran daw sa mga ulama, karena inya to day nga mga lil isti'la'i sya'nihim, day nga mga panglagui mo, pangangkat mo sin kahalan nila, may kanin sila, bihihina sin Allah subhanahu wa ta'ala. Parman sin Allah subhanahu wa ta'ala, pamayuhinillahu, famalahu min mukrim, isiyusin hina sin Allah subhanahu wa ta'ala, naway rin nakabakan mo amuin, manglagwi kanila mga tao pupurbiyan ina sin Allah subhanahu wa ta'ala manjari ni kawyan at tunang kawyan iban pagkupya mo yung pagkakarantay ko na wala jari sa mga ulama mga katatay mga Quran wala jari in makad ko mangugul pa mga tao kafir damit yan magta'ziya na ang mga ulama jari nila bang hatin niya sa upama makadakwa kaw kanila makadakwa kaw. Damikian umatin sin amin waktu sin najas sakratan mo sin tao mayat kafir jari doon matukaw supaya dakwahan mo kalu-kalu ramayan sumakasud siya pa agama Islam di pa siya mawapat biyan sinay ng si Rasul sallallahu alaihi wasallam nasabutan yung sindi may pangadjian ang buk Yahudiyat to amuin sampai simul pa agama Islam biat mga katawtay manguran ada pa mang di murat mainang na di daman jari mga katawtay manguran amuyat tuin amuin parihalan sinamuin hatinya tungod sintaw nawapat bagus namo na ito sapato amo na ipagtulkin kaya pangadyadan nyo ay runet mga katawtan manguran sa pangayon nagkakidwa alhamdulillah taufik sin Allah subhanahu wa ta'ala iban ha kuan niya, natabangan niya, pagpaluay niya si kahalan, natambustan niyo, hambuk atin niya baba umdatul fiqh, kitabul janaiz, alhamdulillah, rabbil alamin, Allahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdi wa rasuli nabiyina Muhammad, wa ala alihi wa sahbihi. Ang pangasuhan niyo mga katatay mga Masuotan, bang namin mag-prepare na kita lupa. Ngayon ini pagkukulan natin. Lupa at yan. lupa at siya mamandi na kalian. Hindi natin niya, magkali na kaubiyayan. Na, biyat. Lupa ikay. Kanran. Oo, that's how nito. Baka, kalian na. O manjari, masalukay siya buhay. Bisaya lang ta. Namang Bisaya di, in may nang ta Bisaya biyan mga katatemuran, dakwa. Kalau bang may nang dakwa kanya in Quran, naway isa niya, basta mga Quran, biyasin Umar ibn Khattab, nakapasod kanya pa agama Islam, Quranul Karim. Magdungog niya biyan,
imam biyan. Sabi Quran ini mubarak siya. Nabang so pangatod mo makadakwa kanya to. Hinahin niya to, mahinang ito para sa apa. Natin niya ito siya. Sa ada pumang di da, na di man jari. Natin niya. Subo. Sheikh, nasubo na muna sabi ilang siguro ya subo nila pa kuno pa Sheikh. Bang so pa makita mayat lo niya ko namin kafir abi mga di nga Christian. Kuno lo niya misara kunta.